Halò, còrdaidh seo riut. Beagan Gàidhlig, àireamh a trì, Am Moncaidh agus na Cait. A bheil cuimhne agaibh gun do theich moncaidh à Pàirc nam Beathaichean Fiadhaich aig ceann creige aig toiseach na bliadhna? Bha sin glè èibhinn agus thug e gàire oirnn. Am moncaidh bochd. Tha e anns a' phàirc a-rithist. Bha moncaidh ann an taigh no dhà ann an Tiriodh anns na seann làithean, a chionn 's gun robh iomadh Tiristeach a' seòladh air cuantan an t-saoghail. Bha moncaidh anns an taigh againne anns a' Chaolas aig toiseach na 20d linn. Bha Teàrlach, bràthair mo sheanar, na sheòladair, agus thug e moncaidh dhachaigh do Chol View. Chuala mi naidheachd no dhà mun mhoncaidh. Bha e làn chleasan agus bhiodh e a' dèanamh chleasan air na creutairean eile. Bhiodh e a' dol air feadh a' bhaile agus a' dèanamh chleasan air daoine cuideachd. Bha e anabarrach measail air buntàta, agus 's e còcaire math a bha ann. Bhiodh e a' dol don phoca buntàta, agus bhiodh e a' toirt cnap buntàta a-mach às a' phoca nuair a bhiodh an t-acras air. Bha teine fosgailte ann an Col View, agus bhiodh am moncaidh a' cur a' bhuntàta anns an luath. Bhiodh an luath a' tuiteam air a' bhuntàta agus a' bruich a' bhuntàta. Bhiodh na cait aig an teine glè thric. Nuair a bhiodh am buntàta bruich, bhiodh am moncaidh a' leum air cat agus a' toirt a' bhuntàta a-mach às an luath le spògan a' chait. Na cait bhochda. Cha robh meas aca air a' mhoncaidh idir. Mu dheireadh, nuair a thigeadh am moncaidh, bhiodh na cait a' ruith a-mach às an taigh. Nach e am moncaidh a bha olc. Moncaidh gu dearbh. An do chòrd sin riut?